Rom pini dak nanglitum pherangke atum aphan setame dak nelitum nangkepha pen nangtum nangchetong thek apot nelitum Duar Bagori APHLC hoi pen nanglitum aphan suri suri kardom nangpajirlo. Lasi nelitum pini dak press meet kevang nangkok ke lalo athema nelitum komantu penlo nelitum thekdun longbomlo, la council along illegal appointment aputhak nelitum Duar Bagori APHLC mate Karbi Anglong, NC Hills, West Karbi Anglong APHLC klembang atum anke nelitum ke chedondunde. La council asor kethan lapji pu abangke 1600 a candidate aphan than lapji pu abangke nelitum Duar Bagori chot kali, nelitum APHLC keklem atum anke chedondunde. Kopi apot ma chedondunde pulote ladak abangke nelitum langdamlote isi jinso meme. Lasi alangtum council asor non adai kechen kechepajok abangke lalo council asor netum ke chinidunde pusi kipu. Setame hala appointment kipi along abangke MLA sohi ta do, Joint Secretary sohi ta do, lapen ke CM sohi ta do, kosonsi lale illegal appointment pu kosonsi kipu unpo. Labang nelitum ke kroidun un-e. Athe pi apot ma pute ladak 1600 a candidate abangke keche kebe aso abang akhei avedet apotsi ka Team Karbi Anglong mate non council kecharibom a BJP te atum setame ye kethan lapji pu angho pen kepabar hai chot. Jongsi bang akhei saide la 1600 along bang akhei saide pute labangke council asor than lapji pu ningje haihedet tahai. Kopi apot ma pulote non abangke ladak abangke arleng hiya si ong munak. Ong munak apotsi non abangke council asor ta arleng hiyan chehai unchit pu amatsi non abangke la 1600 a candidate aphan than lapji pu council asor ke ningje hai chot. Lasi alanglitum chinidam nangji ladak. Je la non alanglitum council pen kethanji pu la appointment ke-entang atum aphan, alanglitum aphan jinso nangji, je kopi apot ma te laso appointment ke-en ahut setame, komane ke alongle bondhok kechebi pen, mane ke alongle kechejor pen, mane ke ahem chainong jon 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 do setame kechejor pensi laso bathe ke bang along keram. Lahai pensi halaso setame appointment ke-en. Ante council asor chininedet ma ante. Je la halaso ahut ante kosonte nanglitum poisa endetlo ante. Hala appointment ke-en ahut, nanglitum appointment kipi ahut ke nanglitum tangka enlo. Setame non abangke ako kethan thuji pu abangke, la abangke nangtum illegal, pen lake nanglitum nangpap ta cheroji council asor. Kopi apot ma pute nangtum keduk kelak akhi kangsip pu abangke ladak ke imek renglor, imek angdensi nelitum mane BJP pu avelo, mane CPIML pu avelo, mane APHLC pu avelo. Karbi te Karbi lo, lasi ilitum kecherap nangji ke kenangsot. Laso apotsi nelitum Duar Bagori APHLC pen ke la voreng ingthan lapji pu abangke nelitum chedondun thekthe, lasi arleng hiyan chun chot abangke nelitum nangkroidunde. Lapen non het jong je hala glass corner atum chiri krehini alongle endet pusitame council asor pi apotsi non anta lamthe si ningjedundedetlo. Lasi haladak abangke nanglitum glass corner atum ke nanglitum ke chojeng batjir ta lam chopudam thekthe. Lasi council asor abangke ingdukpik keche kebe aso atum abangke chojeng batjir ta chodirak ta un-e pu abangke ladak si cheklangdaklo. Nanglitum la Holiman Bandar ta ho, la glass corner ta ho, atum aphan ke nanglitum chun-e. Lasi kedamtang a Sri Mongol along alam sitame pini arni anta trading license ta ingthan thekthe nanglitum council asor. Chitherak vangve ma, lahai abangke. Lasi nanglitum council kechariji ot avelo, lasi non ateng li pute, athe pi apotlo ma pute Karbi aphan kanghon kangjinso ave, nanglitum Karbi akhei aphan kepajokji, keraikomji leader atum kalilo, asongja atum kalilo pusi nelitum APHLC hoi pen nangjongdun. Athema nelitum APHLC pen ke non laso voreng kangthanji pu along abangke nangkarjudun long pen sitame nelitum abangke mekkri jangphrup. Athe pi apotlo ma pute lahai non voreng ke-en atum alanglitum keplang-o atum kali. Kecho muve, kejun muve. Sitame ahok asakori si kenangpilo bon pu alanglitum kitin pensi alanglitum sitame ave herek herak sitame keram kerong pen sitame nanglitum along laso avoreng nangkar-idun ajoine si alanglitum abangke alongle phelang chepadoi sitame poisa pi pensi appointment enlo. Non abangke nanglitum appointment lake fake, lake illegal pu nanglitum kipu abangke lake chokche, lake adai abangke komatlo pute hala nanglitum council asor, CM ta dolo, MLA ta dolo, lapen conservator ta dolo, lapen ke DFO ta dolo, lapen ke Nanglitum la MLA ta dolo, Joint Secretary ta dolo. Nanglitum labang ke chinine pupune nanglitum. Athema department, hala Ajit Rabha pu abang ta conservator tangdetlo ke ante. Hala ta council along kopusi nanglitum ke chinidundedet ponte. Hala ta department amonit lo. Lasi nanglitum chinine pupune labang ke. Muthe nanglitum ke chepajok. Keche kebi aso kalidet ladak Arleng atum si omonak pu apotsi nanglitum kethanji pu keningje achot. Komane Miya tangho, Bengali tangho, Bihari pu asonte nanglitum abang ke nangri akeng klem labi. Itim nangkether ta council nanglitum ke chingkir klingji. Sitame non ke Arleng hijan pulo nanglitum abang ke chi-unchit pu amatsi non abang ke aduk kachinghoi. Laso abang ke nelitum Duar Bagori APHLC mate Karbi Anglong, NC Hill, West Karbi Anglong, nelitum do-an abang ke APHLC atum am ke nangchedondunde, nanglitum laso sakori abang ke thanthedet pen kepachiklem thulongji aphansi nelitum Duar Bagori APHLC mate Karbi Anglong, NC Hill along keklem APHLC atum an abang ke nanglitum council asor aphan sitame nangchoningrilo. Jongsi nanglitum jongsi la klemkle le pute nanglitum accept se ba jinso ponpe pute mo nanglitum akai along sitame nanglitum tongrut tonghap sitame. Lasi nelitum la-an pen nangpachinisi, nelitum Duar Bagori APHLC hoi pen ke nanglitum council asor aphan nangthan un cholo ba Karbi Anglong arat aphan ta pachini thek cholo, kardom. Tangho, so kachili keron tangho, lahai pine longhong aso keron tangho, pine ghum chili keron tangho puke. Nanglitum lahai si media along chepaklang re. Ante hala tovar kave chepaklang haihe, dolong kave chepaklang haihe, kejun alang kave chepaklang haihe. Lasi nanglitum council asor abang ke avive vive akam si keklem ajat ta. Non sitame nelitum nangthekdun longlo, council asor development pu chehangkong sitame arnivang sitame media along theklong. Konane ke landslide mane lason border longle kangrai along sitame rong aso si thurpak si kechibonai puji, komane tovar along sitame rong aso thurpak si arlong kechithok puji, konane ke rong aso atum thurpak si pine dolong kechikim puji, nanglitum chitherak re ma? Laso council asor. Je Karbi akhei atum lahai alo kechiklem kechidam, je nanglitum council asor along nangchohanghe ta kalilo, nangchohanglo, sitame nanglitum pithekthe. Lasi nelitum nangpudunji abang ke lalo, nanglitum jongsi laso voreng along, forest avoreng along nanglitum kethan lapji pute laso aphrang abang ke nanglitum hala ning appointment kipi ahut nanglitum tangka ke-en inut pen media along alanglitum kechepaklang ateng pute inut pen 4 lakhs, 3 lakhs, 5 lakhs kipi an ta dolo. Halahai tangka te nanglitum chighorai lamoi, lapen ke ningkan ko-an ma lahai non nanglitum kethanji pu atum avoreng kethanji pu appointment ke-en atum aphan nanglitum ni ko-an si latum ladak nangkeklemdun ma, laso nongnam sitame nanglitum pilap nangji. Pen nelitum APHLC pen nangchoningriji abang ke lahelo, Karbi Anglong along social organization dopik. Dopik sitame non asonson ke khei along kecherapdun nangji apot, pi apot amek jangdun kliplo. Neli kipuji abang ke, neli direct pudaji. Nanglitum la song ke putar Karbi Anglong Women Justice Forum ta chehoi dodun kle. Lapen KSA atum ta chehoi dodun kle. Non la council asor non la voreng kangthanji pulo. Bang keche ke be atum aphan jong ason lote nanglitum thurdun pakji. Sitame non Arleng along chon nangtum nangme jangdun kleplo. So la social organization atum ta. Nelitum la APHLC atum pen arjung tungduk la. Lasi nanglitum ladak henlo Karbi hian ke kecherap ave pu abang ke. Pen tumi tumi de angbong sitame. Je Babu Tisso aphan, je Dhorom Nola along apoisa ta ramlang, lapen laso apoisa kechen dam ahut ako amonit aphan ta apran armut delang. Sitame pini arni anta Karbi Anglong along a social organization atum thurdun thekvangve, pudun thekvangve, non anta cherap chetodun thekvangvelang. Labang ke nelitum APHLC pen nangjongdundeji Karbi Anglong along a social organization atum tangka lang chot chokche. Karbi akhei aphansi ahokpet nanglitum kechesong pute,